Дзӕуджыхъӕуы спорты галуан Манеж-ы цӕуы Таймазты ӕфсымӕрты клубы хӕрзиуджытыл уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй республикон турнир. Ерыстӕ бабастой сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонимӕ. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй 200 ӕрыгон спортсменӕй фылдӕр ӕвдисынц сӕ цӕттӕдзинад дыууӕ боны дӕргъы. Турнир кадджын уавӕры байгом кодта Паддзахадон Думӕйы депутат, ӕртӕ хатты олимпаг чемпион Таймазты Артур. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕй, ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Бирӕ цӕттӕ кодтон мӕ тренер ошибкӕтыл. Мӕ бон ӕрбацыд, цӕмӕй рамбулон. Фыццаг схватка рамбылдтон, мӕ зӕрдӕмӕ дарӕн дыккагмӕ, фӕлӕ Ребята будут сегодня оттачивать свое мастерство, где будут доказывать друг другу, где, кто из них сильнее. И самое главное, мы должны развивать наш детский спорт. И в этом и заключается наша школа. Чем больше мы будем уделять внимание нашим детям, нашему виду спорта, юношескому спорту, тем сильнее будет наш вид спорта.